this one. You never say anything. We don catch you. Ma see whether that papa ya no go come. Why no go come here? We don catch you. Yes. Papa ya. I know say as I kidnap him brother, he must come here. He must come. You see that girl wey dey do like this for your back? Na today they go collect. They must collect. Hey, go thief for. If I catch papa ya, hey, go thief for. Hey. No! I'm coming back! Okay, no one. I dey wait for Papa ya. Today he go collect. My kpaku, my pateje. Hey, mommy. Hey, go thief for. Papa ya. Who be that guy sef? Boss, I no know. Na one small boy wey just enter street dey do anyhow. Papa ya. For this street, for this my caban, na small boy come dey buga. Papa ya, we shall see. I know that my brother Papaya will come and he go put am for your body. Shut up! That your brother Papaya! I go kill am today. So, na you be Papaya wey dey disturb this town, abi? So you small boy of yesterday. Wait o, na this small boy na you dey tell me say na you dey disturb this town? Yes, na him. Look my face well. Look my face well. They dey call me the king of this town. So anytime wey you say hear my name, you dey run. Everything, they call my name, everything dey bow. You dey lucky say I dey in a good mood today, stupid boy. Stupid boy. Ah, Papa, wetin happen? Your brother has been kidnapped. Say wetin? Your brother, Soji. They kidnap my brother! Yes. Soji. Eriwa. This na my brother palm. Na Soji palm be this. Na Soji palm. Anybody wey do this thing, they must collect. Who dem be? Who dem be? They go know say the very first day wey man start dey owe people, that day wife go learn how to say, "My husband no dey around." See Mori! Baba, I know say you go come now. Nwanne, ma agwa gị na ọ bụrụ ogologo bụ na nwa m etona. You are nobody to confront us. Come on, pụọ n'ụzọ ọsọ. Eh? What for? Alaye! So you get man carry my brother from my house? Alaye! For the street, you know say me na your senior man. Like this, you go collect. See, make I tell you. Pikin wey no allow mama sleep in the night, that pikin na winch, and na me be that. Na Papaya be that. Na me be that boy. Today you go collect. pikin. Na you dey make Papa Aya do anyhow for my own compound, for my street. You. Agwa m unu. Ma action bitter, Odogwu bitter adịghị eme ofe ife. No! There is difference between passing by and standing by. I am standing by and you're passing by. So hands up. Who are what to Primo de Kodamus? If you are Jah, you must know me now. Turn not here a servant of Olodumare. Olodumare, would you want your coconut? Na you dey give Papa Aya moral. Papa Aya! Papa Aya! We shall meet again. We shall meet no more. And we shall see nothing. Allow the boy. Sufficient. What about my friend? Papaya. Your friend is just fast asleep. I have to wake him before they take him.